Hai, kembali di channel saya bersama saya Freddy. Lama tidak berjumpa dengan saya. Dan di sini saya akan melakukan unboxing barang-barang dari Inco dan juga barang-barang lainnya. Tapi kali ini saya akan membahas produk dari Inco terlebih dahulu. Dan terima kasih juga oleh teman-teman yang sebelumnya yang sudah melakukan unboxing dan melakukan tes untuk alat-alat ini sebelumnya, dan juga sudah mereviewnya dari walaupun tidak di toko kami ataupun beli dari toko lain. Terima kasih juga. Terus support channel saya agar saya dapat melakukan unboxing berikutnya, agar kalian bisa tahu apa saja yang didapat di dalam barang tersebut. Oke, kali ini kita langsung saja. Kali ini teman-teman, saya akan melakukan unboxing produk baru, yaitu spray gun HVLP seperti ini, 600 cc, produk dari Inco. Seperti ini ya barangnya, kemasannya seperti ini. Nanti kalau teman-teman atau dari kalian yang membeli di kami ataupun di luar dari kami, oke, kita akan segera melakukan unboxing apa aja yang di dalamnya. Nah guys, seperti ini nanti wujudnya tentang unboxing tentang spray gun HVLP. Nah, kita akan melakukan unboxing apa aja yang di dalamnya. Seperti ini. Di dalamnya terdapat buku panduan dan nanti ada kartu garansi. Dan ini perlengkapannya. Terdapat satu kunci multifungsi seperti ini. Seperti ini nanti. Lalu juga terdapat satu shock spannernya seperti ini. Lalu juga terdapat satu sikat seperti ini. Lalu juga terdapat filternya nanti seperti ini. Oke. Dan ini tabung 600 cc dari Inco Industrial langsung. Seperti ini nanti ya. Oke, tutupnya. Lalu juga terdapat oke, terdapat nozzle-nya seperti ini. Terdapat 5 nozzle yang dapat digunakan nanti. Dan tidak lupa dengan spray gunnya juga sendiri seperti ini. Seperti ini spray gunnya. Barangnya nanti akan seperti ini ya guys, teman-teman. Oke, ini untuk pengaturnya. Dan ini untuk pengatur volume air. Spray gun HVLP ini dapat menyemprotkan secara horizontal maupun vertikal ya teman-teman. Iya. Sudah ya. Oke guys, terima kasih juga telah menyaksikan video unboxing saya hari ini tentang spray gun HVLP dari Inco. Dan nantikan juga kelanjutan unboxing saya dari produk-produk saya, maksud saya. Dan terima kasih juga sebelumnya buat teman-teman yang sudah melakukan unboxing dan juga sudah melakukan berbagai penjelasan tentang bagaimana bagusnya produk spray gun HVLP ini. Dan terus jangan lupa subscribe terus channel saya dan terus support channel saya agar saya terus melakukan unboxing setiap harinya. Dan see ya.